Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tadabbaru qauluhu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fazakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin kaum muslimin jamaah subuh engkae maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ipatarakkasi asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Riengkata pada nawere cenning ati, nawerekki pakkulleang, nawerekki apanginringeng, natapada engka hadere ri lalenna onroang mabbarakka'e, onroang kaminang malebbi'e, anrengnge akkatta pasilennerengngi siddi pakkasiwiang maraja. Riangga'i makkeda iyena pangulunna sininna decengnge. Apalagi memang narampe Nabitta makkeda yasengnge sempajang pattimpa'na iya manenna decengnge. Decenna atuo-tuongeng linota, lebbi pasiha deceng engkae ipurennu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita selalu menunaikan kewajiban kita kepada Allah, nasibawai berejama, nengkai mannennungeng mancaji budaya ri lalenna hidupta sehingga sampai akhir hayatta. Engkaki matti lisi lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ri gau engkata sadia bokong engka melo pada ripake mangolo, insyaallah. Hadirin, selanjutnya kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mancajie rikeng maneng panutan, mancajie akkacuereng madeceng. Saba iyaro Nabitta najamingngi makkedae tau makkatenni masse'i apatirong engkae natiwirekki melalui akorangnge sibawa haddese'na, insya Allah naseng, lan tadillu abada, pura dena napusa mannennungeng, pura dena nasala laleng tuttumpare, tuli mattuji okkoe laleng iya napuroi Puang Allah Ta'ala sehingga atuo-tuongeng linona weddingngi madeceng-deceng, lebbi-lebbi pasiha asalamakenna matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Hadirin kaum muslimin, jamaah subuh engkae maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala, parellu pada ipelihara teppe engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyena bokongnge betul-betul bokong tammawari iyewe. Ero siddi to panrita rampei makkeda iyetu akkalebarakenna yasengnge teppe. Pappadai siddie taneng-taneng, siddie bine, ya, siddie bine, iyaro binewe ko makanja'i, kegi-kegi yonroi tanengngi, Narekko irawat moi weddingngi okko itu makanja tuwona. Makkotoro teppe'e, narekko engkani ko ilalenna watakkaleta mattuggengkeng natuli ipelihara tona, naiya peliharanna yasengnge teppe, narampe Nabitta makkada, "Jaddidu imanakum," tuli tapakabaruiwi. Ya, wedding toi ipahang makkadae tarawat madecengngi iyaro teppe'ta. Nasaba narekko madeceng iyaro teppe'e, dimanapun dia dikembangkan, dimanapun dia ditanam, insya Allah weddingngi berkembang dengan subur dan menghasilkan buah yang memuaskan tegi-tegi monro. Narekko makanja memang toi ha iyaro bibit e. Tapi narekko iyaro bibit e anu masala-sala, na de tona na makanja peliharaanna, asengnge ta makkada okkoi galungnge tante tuo, okkoi dare e de namelo tuo, okkoi pokoknya. Makanya alhamdulillah pammase maraja ikkeng idi tau riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala teppe, maka perlu kita memelihara, perlu kita asengnge te makkada iyali tutui madecengngi. Nasaba iya teppe'e weddingngi semakin berkembang, tapi wedding toi naseng Nabitta akan surut. Ya, nasengnge tauwe makkada monoi. Makanya cara untuk menghidupkan, untuk menyuburkan iyaro teppe'ta, naseng Nabitta makkada, "Jaddidu imanakum bila ilaha illallah." Pakanjakiwi, tapakabaruiwi, tapeterengiwi teppe'ta nasaba tuli maringerra maddampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala, terutama di kalimat la ilaha illallah. Sininna masalah malebbi ke maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kanya ilalenna akorangnge kasiddi ayat naparingerrang Puang Allah Ta'ala, nakelorengngi amalakeng, nakelorengngi yalitutui. Makkeda, "Ya ayyuhallazina amanu," e sininna to mateppe'e, orowane makkunrai, to malolo, to lanjut-lanjut usia na, apalagi narekko idi memettona bangsa tamaneng nae, bangsaku nae. Alena bapak e, Pak Siagep. Pura kasi bawa ko Lancirang, alhamdulillah to siruntu si pada to macoana, pansu manenni. Alhamdulillah. Ko to macoana, ini na lebbi-lebbi e. Naparingerrangi Pak Puang Allah Ta'ala makkada, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Tapi kanjaki lalo iyaro tautta nasaba sitongeng-tongenna ametaureng. Ya, jangan sekedar ucapan, jangan sekedar pengakuan, tapi betul-betul ilengkapiwi, ipasukku-sukkui bateta mitau lao ri Puang Allah Ta'ala. Ametaurengnge lao ri Puang Allah Ta'ala beda narekko mitauki lokkoe siddie sewwa-sewwa. Narekko mitauki okkoe siddie olokolo, maka kita berusaha menghindari. Berusahaki nayabelai, nasaba magai, iya tobi tu namembahayakan ko to siacewekeng. Tapi iya narekko mitauki ko Puang Allah Ta'ala, beda. Justru berusahaki bagaimana kita semakin mendekatkan diri lokko Puang Allah Ta'ala. Baik, pekkoi carana to macawe ko Puang Allah Ta'ala. Ya, iyanaritu ipigau sibawa madeceng sesuai pakkulleatta, iyaro anu nassuroangngi, anu napparentangngi. Iyaro ko kanynya'na Puang Allah Ta'ala, palomo-lomona Puang Allah Ta'ala, iyatu ko dalam bentuk parenta, mastata'tum, sesuai kemampuan. Ya, karena de paksai. Iya pa najaji ko makkoye. Pokokna sesuai kemampuatta. Makanya engka palomo-lomo narekko sempajang, sholli qaiman. Mestinya langkah pertama ya, atau tettong. Fa illam tastati, tapi kalau memang sudah tidak mampu berdiri, fajalisan. Weddikki tudang. Tidak mengurangi nilai. Makkada tudang mai kira-kira kurani apai. Dena mengurangi nilai nasaba makku metto mati pakkulleatta. Fa illam tastati, duduk pun kita sudah tidak mampu. Jadi, Nabitta fa ala jambi. Ya, liu-liuki. Ya, ya, ko mau liu-liu e de tona nairulle. Ya, attaja-tajaki. Aga mani tajeng, idi mani tu melo sempajangi ko boli. Macawe ni tu batas terakhirnya, anu, narekko moli ulu e tanri ulle tona. Ayaro, jadi narekko parenta naseng Puang Allah Ta'ala, mastata'tum, sesuai sibawa kemampuan. Ya tosi narekko larangan, degaga pilihan makkada sesuai kemampuan. Akkada iya narekko larangan, fajtanibuhu, diniriwi. Nasaba sininna larangangnge, anu malomo maneng, anu wedding maneng ihindari, de napada narekko passurong engka memang toha de nairulle gaukengngi, nasaba tidak sesuai sibawa kemampuan fisikta. Hadirin kaum muslimin, jamaah subuh engka maneng ri maseri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro pertama naseng Puang Allah Ta'ala, pasukku-sukkui tauta lao ri Puang Allah Ta'ala dengan seperti yang kita sampaikan, makkada ipigau iyaro anu nasuroangnge sesuai kemampuan. Ania ininiriwi iyaro pappesangka. Yang kedua pesan dalam ayat ini, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja laloki naengka mate ri tengngengkata selleng tongeng-tongeng. Maka biasa lalo gurutta nabettuangi makkada, aja laloki naengka mate ri tengngengkata tentuangi aleta makkada salamaki. Saba iyaro agama sellengnge, Islam itu sebenarnya keselamatan. Keselamatan dunia, keselamatan akhirat. Tentu engka manengngi pada ukuran-ukuran keselamatanta yarega kesempurnaanna, ya tentu idi pahangngi makkada bate-bateku selama iyawe siagani umurutta, kira-kira pekkogi bateta, ketaatatta, kepatuhan kita dalam menjalani, dalam melaksanakan perintahna Puangnge, idi pahangngi. Tapi iyaro parelluki siparingerrang-paringerrangi, nasaba iyewe kehidupangngewe siliweng tassidapi tauwe. Hari ini boleh jadi asengnge tauwe makkeda ero teppe onnangnge menguat. Alhamdulillah, maja ladde isedding narekko de tahadere ko siddi onroang addeppu-deppungeng madeceng, tapi suatu ketika engka seno yang nggak biasa-biasa mani bawang. Inilah perlunya dipelihara madeceng iyaro yasengnge teppe. Nasaba narekko makanjai teppe'e, insya Allah dimanapun, kapanpun, kita selalu akan berpikir untuk kebaikan, kita selalu akan melahirkan kebaikan untuk kebutuhan baik aleta maupun untuk orang lain. Jamaah subuh engka maneng ri maseri Puang Allah Ta'ala. Engka eppa passabareng. Iyaro siddi tau matu okko ahera, bennengnge engka yaseng makkada wedding mopi to bunuh diri, iyaro tauwe melo i bunuh diri ko ahera. Naekia okko ahera de nagaga yaseng bunuh diri. Pokokna toni mannennungeng tauwe tuttung pare. Iyaro narampe Puang Allah Ta'ala makkada, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Iyaro ahera onroang anynyemeng-nyemengeng sibawa mannennungeng. Sengnge mannennungeng de nagaga paccappurenna, tuttung pare'ni. Pada toni iyaro ranaka, engka to penghuninna neraka tuttung pare. Tapi ko tamani suruga, alhamdulillah, de nagaga yaseng makkada batas waktu. Ko ranaka engka mopa yaseng batas waktu bagi orang tertentu, ipalalomi ko ranaka, iloja-lojami, melomi paccing-paccingi. Jadi engka tau tu matu ipalalo koro melo isessa, pa mega ladde mopi rainna, mega ladde mopi caripana. Ibunduru-bunduruki koro, istarika-starika, engka mettoha, iye pa najaji ko ikerri-kerri i. Bahkan engka melo makkada, parellu iye isepa-sepa jolo, sesa iye we. Ko ahera, ko ranaka. Jadi penghuninna ranaka duang rupa. Engka melomi paccingi. Tapi engka to mannennungeng, mannennungeng dua rupanna. Niga? Kapere'e sibawa to mappadduae. Iye. Napato'ni Puang Allah Ta'ala makkada, "Fi nari jahannama khalidina fiha." Sipuppurengngi ranaka iye. Duang rupae we. Ya tosi narekko iliwatini, insya Allah mannennungenni ko ilaleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. De nagaga yaseng makkada, "Apassui pemeng iyatu, ternyata salah perhitungangngi. Malaika'e salah perhitungangngi Puang Allah Ta'ala," de nagaga. Nah, engka eppa passabareng tassiddi tau, Bennengnge engka mopa yaseng makkada yuno yalewe, nauno alena nataro sesse kale. Niga na iyaro, aga iyaro eppae passabareng nomoro siddi. Towe tau riwerengnge ri Puang Allah Ta'ala umuru malampe, tapi makurang ladde decenna, makurang ladde amala'na. Ya, pada ireke-reke ni. Ya, ku bahasane alhamdulillah. Lebbi toni 60 taung. Wah, luar biasa ni, yeko Nabitta. 62 taung, 22 essona umuru'na. Makkeda tau passajarai kurang lebih 63 tahun. Uwita bapak-bapak e, mega na lebbi umuru'na si Nabitta. Ya, alhamdulillah, pamase loppo iyatu. Bennengnge melo yalli bahasana iyatu ai. Namo siaga hargana melo tongke dina melli iyatu, idi tomi tu kasi makurangnge dina kada to basa-basa menna. Passara mani ba makkeda to tania to pajjala to tungo patu. Tapi iya to mega dina. Ko de kacau ko Indonesia, lao Singapura, ko Singapura, lao si Cina. Pokoknya ke mana pun, narekko onro tanrena angke'na, yasengnge umur. Tapi mega tau de seolah-olah na corobiangi bisa, de na hargaiwi. Bayangkan mega tau tuli minung racun. Tapi bitau moto mate, apa magi na iya mero anu mappewajui, magi tanara. Racun serri e siseng na masija e. Magi na iyaro mappamobok-mobok imi bawang. Iya. Nomoro siddi tau matu, liwe' ina sesse'na alena. Iyanaritu tau riwerengnge umuru malampe, namakurang ladde amala'na, makurang ladde decenna. Makuranni sempajanna, isappa-sappai makkeda, "We, na iya naje modala utama iya we. Magi na makurang ladde na macawe-cawe moje bolamu pole ko masigi, magi je makkoi ko. Ai de naje, ai de tuli pattunra-tunra mani, maka tanna liwe' isesse'na lewe." Magi tanna ma liwe' ipeddi'e. Engka kesempatan, engka ladde peluang untuk kita meraih. Nasaba iwerenna mua ri Puang Allah Ta'ala umuru malampe. Tapi engka tongettoha tu tau malampe umuru'na, tapi liwe' i kasi cedde'na, liwe' i kuranna amala'na, terutamani iya mancajie kewajiban ri sese. Ini yang pertama. Benneng engka yaseng makkeda bunuh diri. Makanya engka siddi kelompok berbondong-bondong kepingin lolongeng keringanan pole ke Puang Allah Ta'ala. Itanai ko malaikat makkeda, "Teko tu manu, pada melo manguju makko tu," makkeda, "We, meloki kasi lo millau keringanan ko Puang Allah Ta'ala." Kada, "Laono pale." Lettu'i mangolo. Napangoloanni ero anu, namakkeda, "Rabbirji'uni, e Puang, alemana kasi cedde wettu." Ipuang makkeda, "Untuk aga? Mekega ko melo lao?" Makkeda, "Meloka kasi lisu cinampe lo lino, la'ali amalan fima taraktu, nappaka Puang melo kasi pigau iyaro sininna deceng-deceng engkae narampengekki to maccae." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Haza qala wa qailuha." Wih, deni gaga iyatu muaseng. Deni gaga iyatu. Dena gaga kesempatan, dena gaga pallomo-lomo. Tunru-tunrui mani bawang toto'mu. Bahkan ipoeng ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Alam ya'tikum nazir." De gaga metto gaje nengka rampe-rampengekko tauwe. De metto garo gaga tau paringerrang-paringerrangiko. Makkeda engka matu suasana, engka matu situasi, nafsi-nafsi, dena gaga yaseng siwae-wae tauwe. Yauma yafirrul mar'u min akhihi. Yero wettu matu to massilessurengnge, dena namelo sijelli, dena namelo sitaita. Dena namelo jampai makkeda, "Wih, kasi padaoroaneku, anak daraku, bah." Dena gaga namelo naperhatikan itu. Alena mani. Bahkan ambo'na, indo'na, indo'ta tu ko okko lino, napasala anrena, napasala tinrona, pokokna sininna jama-jamang laingnge, napasala maneng narekko untuk melayani secepatnya anakna kasi, tapi okko matu akhirat. Narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ummihi," indo'na paimeng de' tona naulle jama kade, napomani anakna kade, "Lono mutunru-tunrui totomu na, sabbarakko, makkokko de'na gaga kemampuakku. De'na gaga pangelorekku kasi makkokkoe. Ewaini alemu na, sabbarakko." Jadi ye nomoro siddie. Idi to riwerengnge ri Puang Allah Ta'ala pammase maraja ye. Tatarima madecengi sibawa tapaliharai, tapakkegunai umurutta, taliseriwi nasaba berbuat baik, beramal soleh. Ini yang pertama. Yang kedua, passabareng iyaro siddie tau naliwe'i peddina, liwe'i sesse kalena matu okkoi ahera. Iyanaritu, alhamdulillah, di samping iwerengngi umuru malampe, iwerengngi adisi-disingeng. Engka tonga-tonga tu tau, alhamdulillah. De' nengka nairita malasa-lasa. Ku malasai paling-paling kasi bolokengngi, influenza, maseng-maseng. Engka to kasi tau Allah. Samanna memang to makkeda mallangganani rumah sakit. Lalona je bolo'e, alena mariolo. Lalona je garring-garringnge, tappa alena jolo magarring. Pokokna engka matto tau, makko mematto kasi. Ya matto haro natarima makkeda ti malasa, malasa, malasa. Tapi engka tau, alhamdulillah, tuli madisi tu tumpara liwe' galakna, liwe' watanna. Tapi la madodo ladde kasi kokkoi yasengnge deceng. Ya. Dodo. Kato tumo pakkadang esso Juma, ko losi majjuma melo pi kama tauwe nengka. Pura si majjuma tauwe, nappa je mabbere selleng iya. Depa je na mabbere selleng lo kiri kasi imangnge, akkeda, "Assalamualaikum," merruni motoro'na. La ilaha illallah. Bara malakalamu tajengngi basana iya. Engka tonga-tonga makko. Malampe-lampe memang nasikkiri na Pu Imang. Kada la iya mo iya tu esso-esso na iya tu tuli lai jama, lai jama. Na iya lagi esso-esso ijama na. Na de naganna, apalagi narekko de mattona na. Jadi nomoro dua, nasabari naliwe sesse kalena siddi tau, narekko riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala alampereng uburu, natuli madisi-disi mua, tapi makurang ladde ibadana, makurang ladde deceng napigau. Padahal iyaro naseng Nabitta, idi rupa tauwe ko meloki mitai nilaitta, meloki mukuru-kuru makkada maga iya tauwe, makkada Nabitta, khairun nasi yanfa'u linnas. Iyatu tau kaminang makanja'e, tau kaminang madecengnge, yanfa'u linnas, yang bisa memberikan manfaat kepada sesamanya manusia. Makanya itu salah satu pekerjaan yang sangat mulia. Okkoi lino mega tau rampe-rampei, apalagi ko dasengnge ko ahera manessa memanni, iyanaritu salah satu guru. Apa itu guru yang luar biasa perjuanganna. Napemaccai ero siddi tau, alena nasabari nawedding tauwe mangaji, alena nasabari na tabbukka wawasanna, namadeceng-deceng atuo-tuongenna, namadeceng-deceng agamana. Ini termasuk pekerjaan yang sangat mulia, yang sangat dibangga-banggakan. Okkoi lino lagi naipakalebbi, lebbi-lebbi pakkoi ahera ipakalebbi ki Puang Allah Ta'ala. Ini yang kedua, passabareng. Jaji narekko engkani okkoe, usahakangngi aja naumporiki sessekale matu ri esso ri munri. Yang ketiga, passabareng. Iyanaritu tau riwerengnge asempongeng dalle pole ri Puang Allah Ta'ala. Engka to, alhamdulillah. Iya si je nakka jama-jamang, iya si matuju, iya si makanja, iya si berhasil. Agi-agi najama, maggalungi alhamdulillah, jaji, maddare'i alhamdulillah, dangka-dangkai alhamdulillah. Tapi sebaliknya, iyatu yasengnge waramparang, napau memanni Puang Allah Ta'ala paringerraki ma, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Iyatu waramparang naseng Puang Allah Ta'ala, makkotoparo wija-wijae, fitnah, ujian loppo iyatu. Makanya engka ancaman okkoi surah Ali Imran, narampe Puang Allah Ta'ala, tau riwerengngi asempongeng dalle ko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Masempo dallena tempo nakko lino. Makanya riparingerrangi Puang Allah Ta'ala. Tadi Puang Allah Ta'ala, "Wala tahsabanna allazina yabkhaluna bima atahumullah." Muasengngammani makanja, muasengngammani deceng, narekko muakkeddikengngi iyatu pappedalle engkae nawerekku Puang Allah Ta'ala, bal huwa syarrul lahum, bahkan iyatu pappedalle engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala, kadang-kadang naseng Puang Allah Ta'ala justru iya malapetaka untuk ri seseta. Ini menjadi bahaya. Ini nasengnge ta makkada passabareng naweddikki masolang. Ya, memang iritai. Engka tau, alhamdulillah, barakka waramparang asempongeng dalle riweringi Puang Allah Ta'ala, semakin menre'i kehormatanna, semakin meningka'i penghargaanna tauwe, semakin mega tau massengeng, mappoji. Tapi sebaliknya engka to tau, semakin menre'i dalle'na, semakin tattambai de pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, berkembang usahana, justru semakin mega tau menjerit-jerit, semakin mega tau menderita. Bahkan kadangkala engka tau semakin mabela ko Puang Allah Ta'ala. Oh, ibandingkangngi kisah-kisah ko lalenna Akorangnge bangsana iyaro Fir'auna, napakkua Puang Allah, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ko lino. Ade'na je gaga, bahkan iyaro nalantik alena makkada, "Ana rabbukumul a'la." Yakko meloko mitai puammu, na iyana je puammu. Aga je mu. Yang penting meloko mengkalingai adakku, meloko turusika. Iyaro Fir'auna menurut riwayat de nengka na masemmeng-semmeng, de nengka na malasa-lasa. Naiya waramparanna alena merasa makkada sininna anu engkae iya maneng punna. Saba mo tadi anunna narekko najalle makkada anukku anunna to iya tu. Nah, ya. Iyaro mega to anu makkokkoe melo molai lalanna Fir'auna. Tapi de tataja-taja moi. Insyaallah. Ya, engka melo tappa sogi silalona tappa, anunna ye, salompena ye, kira-kira keluargana Fir'auna ye. De'na namelo turu pusa, de'na namelo tappa sogi silalo de. Insyaallah. Ko taitamui kepada jokka ya. Tosita tu matu. Ya ko de'na ko lino tosita, tabuktikangngi makkada de, wa zahaqal batilu innal batila kana zahuqa. Ya ko de taulle mita secara nampak ko lino, okko pi akhirat matu taita kada la magi musampu-sampu ko tu ranaka sappo. Magi nengka, Pak, tuli palu-palu mani je tu iko anumu. Napauni makkada engka to makkada lam nakum minal musallin. De naiperhatikang sempajangnge, engka to makkada lam nakum nut'imul miskin. De nengka na ipikkiri-pikkiri si, ibantu-bantu kasi to peddi'e, masigi'e sideppe bolae, majara ladde naisumbang-sumbang, apalagi massekke, terutama ero sekke. Ina naseng Puang Allah Ta'ala, "Wala tahsabannal ladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli khairul lahum." Tasengammani makkada deceng iyatu nawerengki Puang Allah Ta'ala narekko mega waramparang. Tapi kadang-kadang iyatu naseng Puang Allah Ta'ala, "Bal huwa syarrul lahum," iyatu matu mancaji jai ri sesem. Sayutawwafuna, sayutawwaquna, iyatu matu waramparang de'ena ipaccingi sekke'na, ipaggolong-golongekki matu ri akhirat. Weh, magana hako bola loppo ni paggolong-golongekki. Mega tero kasi, de napahappi membangun rumah yang begitu besar, tapi de nengka na ipassu sekke'na iyaro di ipake koro membangun. Iyanatu matu. Ipaggolong-golongekki iyatu ae. Tassiddi lagi allirina na de naulle pakedo, apalagi ko siddi bola. Jadi, dah bayangkan. Jadi, iyatu waramparangnge sebenarnya pammase loppo nawerekki Puang Allah Ta'ala, narekko ipake ko decengnge. Jadi, deha nabatasiki Puang Allah Ta'ala makkada aja tasogi. Justru iyanaro makkokkoe idi umma sellengnge terasa sekali makkada kelemahatta idi umma sellengnge makkokkoe, nasaba ianggai makkada ijajaki pole koe soal ekonomi. Tapi iyaro aja tosi narekko menre'ni dalle'e, masagenani pammasena Puang Allah Ta'ala, tapada saisanna pada terupa tau makkada semakin menjauh, semakin nasengnge tau makkada nampai keingkarannya, nampai kedurhakaannya, passabara waramparang ri Puang Allah Ta'ala. Ini yang ketiga, liwe sesse kalena, sesse kalena ero tau matu ku ahera. Narekko mega waramparanna, nama de namapaccing sekke'na, makurang sumbanganna, makurang okko decengnge nataro waram. Terakhir, naliwe sesse kalena ero seddi tau. Narekko mega dosana, mega dosana, tapi de nasempa toba. La ilaha illallah. Lettu'ni macua tuli manu mopa. Ya, apa je ko manu mi itiwi lo pasae melo ibalu, de namarigaga. Iko tuli mi, ikokko mi namelo lo ipabbitte. Ero pura penggerebekan anu ko ti bela-bela wae nacarita polisi. Penggerebeka passaung. Kani polisi kappungi. Wae, egana tomatoa. Tomatoa kasi. Iyaro polisi natungka memang to calla-calla alusu. Na, sidinna ro wedding ko makkeda lari melo turung, nonri pada polisi. Jaji iya mero nole tuppu menre. Nokka ilalangnge ka. Nappa rekeng jokka-jokka ni ero polisi tu macinro lai maneng ero tomatoa. Depa na siaga metere na lari, lari tuppu. Leppa ni makkedai kidi mani naseng, Pak. Meloki mpuno ka tauno na. Meloki ripunga, taripunga. Depa na isuro makkeda passu maneng itu dimu ko kantomu, alena nakasi passu makkeda iya nakasi pako ka pongi. De naulle pasidapi nyawaku. Jaji upangi ero polisi makkeda, aja tu asu mupanrasa sasala nasa. Na de je wage nasa alena mani bawang upanenna i lagi na de na naulle manenna i nasaba ero. De naulle pasidapi nyawa. Dia toposo memang. Iyanaro asa bahasane ko umuru-umuru makkoni ne iya mopa jae tuli yonroi melo, mpellu iya mopa tuli melo ipalihara bahasane la ilaha illallah. Aga natajeng kasi to bahasane iya we. Aga natajeng. Iya mopa iyaro, mestinya ya. Pokokna kan contoh ni ero Nabitta, 40 taung yakkai mancaji nabi. 40 taung umuru'na, jaji ko engka tau 40 ni taunna, de mopa namelo iyatu munduru-munduru iyatu jiwa-jiwa kepemudaanna. Hai. Kira-kira iye sappisenna topa Firauna iye. Kira-kira. Rimakkuannanaro bapak-bapak hadirin kaum muslimin, engka kesempatan nawerekki Puang Allah Ta'ala. Pammase maraja iye, nalampiriakki umurutta, nawerekki adisi-disingeng, tentu nasempo-sempokki da. Makkokkoewe simiskin-miskinna tau, sipeddi-peddina tau, de gaga tau maka cappui waramparanna namate tona. Ko untuk iya moe melo ianre, melo moe bettuanna inikmati. Iyami akko tuli ero napikirisi makkeda bola batu si je bali bola e. Melo todo tapi mabbola batu si ai. Memang iya, iya. Tapi ya, makanya ero Nabitta ko atau tongeng lino, makkeda, iyanaro je mita yawamu, makkeda memang mega mopa tu tau mapeddi bandingkan idi. Aja na mucenga, apa e mucenga. Apalagi ko ki sideppe bolana Pak Yusuf Kalla tuli melo cenga. Tempoku pendidikan kader ulama sibawa kawan-kawan. Dikasih tolong nama ada anu apa, mapa metokki nobi, alhamdulillah, tapi makkeda aja lalu manasu iko na kader ulama, weh. Egana nanre koro tuli karyawangi panre-panre. Konoro pada loma, syukur ladde ni kada, alhamdulillah. Jadi, iya tu salah satu sumbangan yang sangat tinggi nilainya, naseng ladde kita to mappanre. Wah, engka to sia tau iya to ko melo mappanre tuli to sogi, iya tu, itu manyameng. Makanya ya mega to sogi, nakenna penyakit gula. Iya anu kasi to mamalae to makurangnge. Iyaro iwere-wereng, ipanre, maga tana massenga maneng. Naillau doangekki tamadising, naillau doangekki natatamba daleta. Ya, ko padatta mi to sogi tale, dega, makkaroba itu lian. Anu, tiwirengi anummu, anummu iya. Padahal wedding jaji ko rumah katoega dagi karoba. Ne, engka kasi tauwe, rialengi buku-bukunna ko tu. Mana ka bukunna yalengi ero to mapeddi. Ya, saya kira ini yang saya sampaikan kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita semua hidayahnya, taufiknya. Na malomo ipigau ero passuroanna, barakkuammengngi na de tamancaji to massesse kale, bahkan kita merasa beruntung, nasaba alhamdulillah engkanai masagena amala'ta yarega bukkutta mawarita. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.